E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou i teie mahana ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai te fānaʻo nō tātou. Nō te faʻaroʻoraʻa mai, ʻaore te ʻāpeʻeraʻa mai i te tuatāpaparaʻa e vauvauhia atu i te mau tāvini nō te Atua i mua ia ʻoutou. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou. Terā taʻamotu ānei, terā taʻamotu, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e te feiā e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa iho i te rēni haʻapurororaʻa. E ʻeiaha ʻoutou e niuniu mai, e ʻite ʻoutou e nehenehe e niuniu mai. ʻAreʻa rā te feiā e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, rāpae au aʻe ia Pōrīnetia, ʻaore Pōrīnetia nei, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E ʻua ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi ʻo Mauna, e tiʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. Nō reira, tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, te tuatāpaparaʻa mātāmua o teie hepetoma, e fānaʻo ia tō tātou e piti nau rauti, nau tāvini o te Atua ʻo tē māʻitihia mai, nō te pāhonohono atu i te uiraʻa e uihia atu e au. ʻO vau iho nei, Losa Mukiu Adeline, rauti atu i teie faʻanahoraʻa nō te parau a te Atua. E fāriu tātou nā mua roa i tō tātou nei ʻorometua, ʻoia hoʻi ʻorometua Manate Lemaire. ʻIa ora na ʻorometua, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na maitaʻi, tuahine Adeline, tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Anselme, Mauna, tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, e te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou, e peʻe atoʻa mai ia tātou nā roto i te rāveʻa o te paraparauraʻa ia tātou i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Mea maitaʻi roa mātou, mea maitaʻi roa i ʻō nei, i Tuahutu nei, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa te Atua ia tātou pāʻatoʻa, tei faʻaroʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, e fāriu tātou i te taime i niʻa i tō tātou taeaʻe ia Anselme. Te taeaʻe Anselme, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru? ʻOia nei, ʻia ora na tuahine Adeline, e māuruuru ʻoe te fārerei faʻahou i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. E faʻatae atoʻa nei au tō tāpaʻo aroha i te ʻorometua Manate, e tātou e ʻāmui i roto i te tuhaʻa nei, e te tāpaʻo aroha atoʻa i te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo nei tā tātou mau mātini. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa nā poro e maha i Pōrīnetia nei, e faʻaroʻo tāmau mai nei te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻua here mā tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie tuhaʻa e faʻahaʻamanaʻohia atu te reira, ʻoia ia te tumu parau rahi, hiʻoraʻa, hōhoʻa, taipe. Nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. E hou tātou e haere roa atu i mua, tāparu nei au i tō tātou nei ʻorometua Manate ʻia nehenehe ʻoia ʻia pūʻohu mai tātou i roto i te pure, haʻamata atu ai tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i te ʻōmuaraʻa hepetoma, i roto ā ia i te parau nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe nei parau, ʻua riro teie nei parau nā ʻoe ei tūramaraʻa i tō mātou mau haereʻa. Nō reira, tiʻaturi mātou ē, ʻua haʻapaʻo mai ʻoe i rotopū ia mātou, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō te tauturu atoʻa mai tō ʻoe mau tāvini, i roto ia i te haʻapiʻipiʻiraʻa, i roto i te mau manaʻo atoʻa e vauvauhia mai, nō te faʻaitoitoraʻa ia i tō mātou faʻaroʻo. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō tō tātou nei pure, ʻua here mā. Hou tātou e tuatāpapa mai ai te tumu parau o teie hepetoma, ʻoia hoʻi te mau tāpaʻo faʻaara, mau tāpaʻo faʻaara, e fānaʻo ia tātou, nā roto i tō tātou nei ʻorometua, i te review mai te tumu parau o te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te parau nō Ruta e nō Etetera. Ruta, e vahine ʻoia, Etetera, e vahine atu ʻoia. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi ia. ʻUa hiʻo mai tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, teie nau vahine toʻopiti, ē? E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i roto i te mau tuatāpaparaʻa atoʻa, nō roto mai tō tātou mau tāvini, ʻo tei haʻapiʻipiʻi maitaʻi ia tātou ē, te tūʻatiraʻa i roto i te tumu parau tā tātou e tuatāpapa nei i te roaraʻa o teie nei tuhaʻa. Maoti rā, mai tā tātou i ʻite nei, teie nei tuhaʻa, tē tuatāpapa nei tātou i te parau nō te hiʻoraʻa, te hōhoʻa, te taipe, nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu. E uiui haere tātou ē, e aha paʻi te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻiriti mai, mai roto mai ia rāua. ʻA tahi roa, teie nau vahine, ʻua riro te vahine i roto i te Pīpīria, ei taipe ia nō te ʻĒtārētia. ʻA tahi, nō Ruta, e aha teie vahine, e aha te ʻohipa maitataʻi, e aha te tahi mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai mai roto mai iāna. Maoti rā ʻo Ruta, te parau ia nō terā tiʻaturiraʻa, terā ʻohipa maitaʻi i tupu i roto i tōna oraraʻa. Noa atu te fifi tāna i fārerei. ʻUa pohepohe haere, ʻua pohe tāna tāne. Terā rā, tāna tāne, tāna mau, tae noa atu i terā mau ʻōpuaraʻa maitaʻi tāna i ʻōpua i roto i tōna oraraʻa. Terā rā, ʻua fārerei ʻōna hōʻē faʻaora nōna. E ʻua ʻite tātou ē te ʻāpaparaʻa o te mau parau atoʻa nō te Mesia, ʻua ʻitehia mai ia i roto ia i terā, mai roto mai te oraraʻa o taua vahine ra. ʻĀreʻa rā te tahi ʻo Esetera, ʻua hiʻo mai tātou ē, ʻua māʻiti ʻōna, ʻua māʻitihia ʻōna nā te Atua, nō te aha, nō te tahi ʻohipa, nō te tahi ʻōpuaraʻa, e ʻitehia ra ʻoia i roto i tōna oraraʻa, maoti rā, nō te faʻaora ia i te nūnaʻa ʻĀti Iuta. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i te ʻĒtārētia, i roto i te ʻĒtārētia hopeʻa a te Atua, i te anotau hopeʻa, tē vai ra terā e piti huru i roto iāna. Te parau ia nō te tiʻaturiraʻa, e te parau ia nō terā ia, nō te mau ʻōpuaraʻa, nō te mau ʻōpuaraʻa. E ʻere nō tōna nehenehe i māʻiti ai te Atua iāna. Nō te mea rā, e ʻōpuaraʻa taʻa ʻē tā te Atua nō Esetera, nō reira e ʻōpuaraʻa taʻa ʻē atoʻa nō ʻoe, ʻĒtārētia. Noa atu tō tātou nehenehe, te nehenehe i te pae vārua, te nehenehe i roto i te parau a te Atua, te nehenehe i roto i te faʻaʻohiparaʻa i te parau a te Atua. E nō reira, maoti te nehenehe o teie nei ariʻi vahine ʻo Esetera, tē vai atoʻa ra te mau ʻōpuaraʻa maitaʻi, terā ia parau e tiʻaturi pāpū, terā ia parau e auraroraʻa ʻoia i te mau faʻaueraʻa atoʻa a Moredekai. Nō te tauturu ia tātou i teie mahana, tē vai ra terā e piti ʻohipa o tā te Atua e tīaʻi nei, o tā te Atua e faʻahiti, e faʻaʻite ia tātou i roto i te anotau hopeʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i roto i te oraraʻa maitataʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia tātou, nō te mea terā te tumu rahi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, te mau parau tohu, nō te faʻaineineraʻa hōʻē pupu taʻata maitataʻi, nō te aha, nō te tahi oraraʻa maitataʻi tā te Atua e haere faʻaineine nō tātou tātaʻitahi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru nō teie nei review-raʻa mai ʻoe i te tumu parau o te hepetoma i maʻiri aʻenei. ʻUa here mā, mai tā e faʻaara atu ia tātou i rauʻa ra, tā tātou tumu parau nō te hepetoma, te mau tāpaʻo faʻaara. Te mau tāpaʻo faʻaara. E aha ia te mau tāpaʻo faʻaara? E tā tātou ʻīrava tumu, tei roto i te Timoteo 2, i te pene 1, e i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻere hoʻi i te ʻāʻau taiā tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. I te ʻāʻau itoito rā, e te aroha, e te haʻapaʻo maitaʻi. Taiʻo atu au tā tātou nei ʻīrava, e ʻere hoʻi i te ʻāʻau taiā tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. I te ʻāʻau itoito rā, e te aroha, e te haʻapaʻo maitaʻi. I teie hepetoma, e tuatāpapa mai tātou e piti nau puʻe manaʻo nō roto i te Pīpīria, tei faʻaara mai i te mau ʻohipa e tupu i te mau mahana hopeʻa i roto i tōna huʻahuʻaraʻa. Te ʻāʻamu mātāmua o tā tātou e hiʻo mai, maoti rā, tō Tatarata, Meteta, e ʻo Apeteneto, ʻo tei faʻaʻite mai i te hōʻē tūʻatiraʻa fātata roa e te manaʻo pūai e vai ra i roto i te puta ʻApotarupo, pene 13. Te piti o te ʻāʻamu, e haere tiʻa tātou i roto i te faufaʻa ʻāpī, e i reira te oraraʻa o te mau Teretitiano mātāmua. E tauturu maitaʻi mai ia tātou nō te māramaramaraʻa i te mau mea e au ia tātou ʻia ara i teie mahana e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o te Mesia. Te nau hiʻoraʻa, tei vauvauhia mai i mua ia tātou, tē faʻaʻite mai ra i te hōʻē pūai taʻa ʻē, e te mau tāviri e noaʻa ai te hau i roto i te feruriraʻa. I te mau taime e tupu mai ai te ʻārepurepuraʻa. Nō te mea, e parau pinepine nā Ietu terā parau ē, ʻeiaha e mataʻu. ʻAore rā, nō te aha ʻoutou i rurutaina ai? e parau atoʻa tāna, e parau poroʻi atoʻa tāna e vaiiho mai nā tātou, nō te anotau hopeʻa, tē parau ra ʻoia, ʻeiaha e horuhoru tō ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu nei. Nō reira, hoa here mā, e ʻite mai tātou i teie nau ʻāʻamu i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia tē nā ʻō ra, Taniera 2. Taniera 2, e te haʻapāpūraʻa a te ʻāʻamu nō teie nei ao i te mau parau tohu. Taniera 2. ʻOia hoʻi, te haʻapāpūraʻa a te ʻāʻamu nō teie nei ao i te mau parau tohu. E fāriu nei au i tō tātou nei taeaʻe ia Anselme, taeaʻe Anselme, e aha nā puta taʻa ʻē mau e vai ra i roto i te Pīpīria ʻo tē faʻahiti ra i te parau nō te hopeʻaraʻa o teie nei ao? Māuruuru. ʻOia mau, te tuahine Adeline, māuruuru. I roto i te Pīpīria, e rave rahi mau parau, mau puta e vai ra i roto. Tē vai nei rā te nā puta taʻa ʻē roa, nō niʻa i te parau tohu atoʻa, ʻoia hoʻi te puta Taniera, e te puta ʻApotarupo. E mai tā e faʻahiti ra, e tā tātou e tuatāpapa mai, tei roto ia terā Taniera i te pene 2, te tahi parau tohu pāpū maitaʻi tei hōroʻahia mai. E te piti o te puta tā tātou e ʻite mai, i roto ia te puta ʻApotarupo, e te pene 13, e ʻite atoʻa tātou te mau parau i hōroʻahia mai, e mea faufaʻa rahi nō tātou i te anotau nei, ʻia heheu, ʻia tuatāpapa, nō te mea tē faʻaara mai ra ʻoia te mau ʻohipa atoʻa e tupu, mai terā ra tau tō Taniera, e tae roa mai i tō tātou tau i teie mahana, e haere atu ai, tae atu i te taime e hoʻi mai ai Ietu. Te reira ia te nā puta faufaʻa rahi roa aʻe, tā tātou e nehenehe e tuatāpapa, taʻatoʻa, ʻia ʻite tātou, tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaara mai ia tātou, e tae nei te mau mahana hopeʻa tā tātou e ora nei. Te tahi manaʻo e te tuahine Adeline. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Fāriu tātou i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua. Taniera pene 2 i te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 27. ʻAita tātou i tae roa atu i te hopeʻa o taua pene ra. ʻĪrava 1 e tae atu i te 27. Nō vai te ʻāʻamu i ʻō nei, e e aha te ʻohipa i tupu? Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi, tē faʻahitihia ra i roto i teie nei taiʻoraʻa nā tātou, te hōʻē ariʻi nō te pātireia nō Papuronia. E teie ariʻi tōna iʻoa ʻo Nepukaneta. E i roto i tōna oraraʻa, ʻua noaʻa mai iāna te tahi taʻotoraʻa. Te tahi ra taʻotoraʻa, e ʻua ʻia hepohepo mau. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻaita atu ra teie nei taʻata i haʻamanaʻo faʻahou i te mea tāna i taʻoto. ʻOhipa i muri mai, ʻua ani ʻoia i te mau tahutahu, te mau tahuʻa rahi atoʻa o Papuronia, mai teie mau taʻata, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻaʻite mai ia rātou, ʻia faʻaʻite mai ʻoia iāna, e aha mau teie taʻotoraʻa tōna, e aha tōna auraʻa. E nō reira, ʻia ʻore ʻoutou, ʻia ʻore rātou ʻia haʻapohehia, e ʻoia rātou ʻia rave te mea tā te ariʻi i ani atu iāna. E tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie ʻāʻamu, ʻaita hōʻē ā taʻata i roto i te pātireia o Papuronia i terā ra tau, i nehenehe e faʻaʻite i te ariʻi i te auraʻa e te tiʻaraʻa o taua taʻotoraʻa. E tē vai ra rā hōʻē taʻata, hōʻē noa taʻata, ʻo Taniera ʻoia, e tae noa atu teie nau hoa tōna, ʻo vai Taniera? Taniera, e taʻata ʻāpī ʻāti Iuta teie, ʻo tei ʻāfaʻi-tītī-hia i Papuronia. E ʻo tā te Atua i faʻaʻite atu iāna i te taʻotoraʻa, e tae noa atu te faʻaʻiteraʻa ia Taniera, e aha mau ā, e aha te auraʻa o teie nei taʻotoraʻa. I muri mai te parau nō te pure. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, mea rahi te mau tumu parau faʻahiahia ʻo tē nehenehe e ʻiriti mai, mai roto mai teie nei ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo nō te pāhono atu, ʻo vai, nō vai mā, nō vai te ʻāʻamu i ʻō nei, e aha te ʻohipa i tupu. Terā ia te tahi mau ʻohipa, terā ia te mau taʻata ʻo tei faʻahitihia i roto i teie nau ʻīrava. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, haere ā tātou i mua, i roto i te Taniera 2, mai te ʻīrava 28 e tae atu i te 30. Taniera 2 pene, ʻīrava 28, e tae atu i te 30. E taiʻo atu i te reira. E Atua tei te raʻi ʻo tē faʻaʻite mai ia i te parau moʻe, ʻo tē faʻaʻite mai ia i te ariʻi ra ia Nepukaneta, i te mau mea e tupu i te mau mahana hopeʻa ra. ʻO tē taʻoto nā ʻoe ra, ʻo tē taʻoto nā ʻoe ra, e te reira a tō upoʻo i niʻa i tō roʻi ra. ʻO teie nei ia, ʻo ʻoe rā, e te ariʻi, i tupu tō ʻoe manaʻo i niʻa i te roʻi, i tō roʻi na, i te mau mea e tupu e a muri atu, e ʻo tei faʻaʻite mai i te parau aro ra, ʻua faʻaʻite ia iā ʻoe i te mau parau e tupu a muri atu. ʻĀreʻa vau nei, ʻaore teie nei parau aro i faʻaʻitehia mai iāʻu nei, nō te mea tē rahi nei tōʻu paʻari i tō te taʻata atoʻa e ora nei. ʻIa faʻaʻitehia rā te auraʻa i te ariʻi, e ʻia ʻite hoʻi ʻoe i tō ʻoe manaʻo i roto i tō ʻāʻau na. Te uiraʻa fāriu faʻahou i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua. E aha tā Taniera e faʻaʻite nei i te ariʻi Nepukaneta? E ia tātou atoʻa i teie nei. Nō te aha te Atua i māʻiti ai i te hōʻē ariʻi ʻētene, nō Papuronia, nō te faʻaʻite mai i te mau mea e tupu i te mau mahana hopeʻa ra? Tē vai ra ānei te hōʻē tumu, ʻaore rā, tē vai nei te hōʻē tūʻatiraʻa i niʻa i te Tenete, pene 11, mai te ʻīrava 1 tae atu i te 9, ʻoia hoʻi te parau nō te patu Papera. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tā Taniera i parau i te ariʻi e ia tātou atoʻa i teie mahana, ʻa tahi roa, tō tātou Atua, ʻo terā noa Atua, tei faʻaʻite ia tātou i te mau ʻohipa huna. Ā? E ʻo Taniera, ʻua ʻōmua atu Taniera, nā roto ia i te faʻahoʻiraʻa ia i tō tātou feruriraʻa, ā? Mai tā te Atua i faʻahoʻi atu i te feruriraʻa o teie nei ariʻi Nepukaneta. E ariʻi pūai roa, i hea roa, i te Atua ra. Mai tāna i faʻahiti iho nei nō tātou ē, e te ariʻi ē, ʻaita hōʻē taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, e nehenehe e faʻaʻite atu iā ʻoe i te mea tā te Atua i faʻaʻite iā ʻoe. Nō reira, ʻo te Atua anaʻe te nehenehe e faʻaʻite. Noa atu nā te Atua e hōroʻa mai, nā te Atua atoʻa rā e faʻaʻite. ʻAita atoʻa rā tā Taniera i faʻaea noa i reira. ʻUa faʻaʻite atoʻa rā Taniera, nā roto i teie ʻōrama, nā roto i teie nei taʻotoraʻa tō te ariʻi, faʻaʻite rā ia tātou ē, i terā rā tau Taniera i parau ai ē, e hinaʻaro te Atua e faʻaʻite i te ʻohipa e tupu i teie mahana, e te ariʻi, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Nō reira, tē haʻapiʻi ra ia tātou i te aha, i te faʻahaʻehaʻaraʻa ia tātou i mua i te aro o te Atua. ʻIa nehenehe tātou e tiʻaturi pāpū iāna, nō te mea, nāna e tāpeʻa i te tereraʻa o teie nei ao. Nāna e pāpaʻi i te ʻāʻamu o teie nei ao. Te piti, tē parauhia ra ē, tē paraparau atoʻa ra te Atua i te mau feiā mana o teie nei ao. E ʻua ʻite Taniera ē, nā te Atua i māʻiti iā Nepukaneta. ʻUa māʻiti te Atua iā Nepukaneta, nō te faʻaʻite iā Nepukaneta i te ʻohipa e tupu i te anotau mai te tau o Nepukaneta, tae noa atu i te mau tau i muri mai. Nō reira, ʻite ai tātou ē, nehenehe te Atua e faʻaʻohipa i te mau feiā atoʻa. Mai tāna i faʻaʻohipa i te ariʻi ʻētene, iā Nepukaneta, ʻia nehenehe ʻoia e faʻaʻite i tāna mau ʻōpuaraʻa, i tāna mau raveraʻa. Nō reira, te parau nō te ananahiraʻa o teie nei ao, tei roto ʻoia i te rima o te Atua. E au atoʻa ia tātou ē, nō reira te Atua hinaʻaro ʻia ʻite tātou i te reira. Terā ia taiʻoraʻa tā ʻoe i taiʻo iho nei. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te parau tā Taniera i hōroʻa nō tātou, maoti rā, ʻo tā te Atua ia hinaʻaro, e hinaʻaro ʻia ʻite tātou i te ʻāʻamu o teie nei ao, tae noa atu i tōna hopeʻaraʻa. Nō reira, e ʻere ia te tahi ʻohipa hunahia e te Atua nō tātou, ʻaore rā nō te tahi noa tuhaʻa taʻata i roto i te pae faʻaroʻo. ʻUa hinaʻaro ra te Atua e faʻaʻite, ʻeiaha noa i tāna mau tamariʻi, ʻeiaha noa i te mau feiā atoʻa tei auraro iāna i te mau ʻĀti Iuta, hinaʻaro atoʻa ra te Atua e faʻaʻite i tō teie nei ao taʻatoʻa. Nā te reira atoʻa e faʻaʻite ia tātou ē, nō te aha, nō te aha te Atua i māʻiti ai teie nei ariʻi ʻētene nō Papuronia. ʻA tahi, maoti rā tē ʻite ra tātou ē, ʻo Papuronia, ʻua riro Papuronia ei pātireia, ei pātireia o te ao nei, nāna i faʻatere i terā ra tau. ʻŌna te faʻatereraʻa pūai roa i terā ra tau. E nō reira hinaʻaro te Atua, nā roto ia te hōroʻaraʻa ia te ariʻi Nepukaneta i teie nei taʻotoraʻa, ʻua ʻite te Atua ē, tē hinaʻaro nei te Atua e tāpeʻa te tahi ʻohipa i roto i te taʻata nei, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻite i te mau ʻohipa tāna e nehenehe e rave, nā roto i te mau ʻohiparaʻa a teie nei ariʻi, ʻo tē riro ia ei ariʻi o teie nei ao taʻatoʻa, ē? E ʻua ʻite atoʻa tātou ē, e ʻohipa faʻahiahia teie nō roto mai te ʻāʻau o te Atua. ʻAita te Atua i faʻaherehere noa aʻe nō tāna mau tamariʻi anaʻe, ʻua hinaʻaro atoʻa ra te Atua e faʻaʻohipa i tōna mana, nā roto ia i te māʻitiraʻa ia Nepukaneta, nāna atoʻa, ʻo ʻōna atoʻa te nehenehe e aha, e faʻaʻite i te mau feiā atoʻa te parau o tāna mau ʻōpuaraʻa. ʻAita te Atua i nā reira noa ia Nepukaneta. ʻUa hōroʻa atoʻa te Atua ia Faraō i te fenua ʻAifiti. Nō te aha? Nō te mea ʻo Faraō i terā ra tau, ʻoia ia te taʻata mana i roto i teie nei ao taʻatoʻa. Tē ʻite ra tāua ē, te manaʻo o te Atua i ʻō nei, maoti rā hinaʻaro te Atua, nā roto i teie nei mau mana o teie mau feiā, nehenehe ʻōna, hinaʻaro paʻi ʻōna e tuʻu i te mau haʻapiʻiraʻa i roto i teie mau ariʻi, nehenehe atoʻa ʻoutou e paraparau atoʻa atu i tō ʻoutou mau taʻata, i te mau taʻata i muri mai i tō ʻoutou mana hope, nehenehe tō ʻoutou e paraparau te parau o tāʻu hinaʻaro e faʻaʻite ia ʻoutou te parau mau e te ora nō te Atua mana hope. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, nā roto i te mau ʻohipa, ʻo te Atua tei faʻatere i te ʻāʻamu o teie nei ao. Ē? Te mea ia tā te Atua i hōroʻa ia Nepukaneta. Teie nei, te aha paʻi te tūʻatiraʻa, te tāʻamuraʻa, i roto i te parau nō teie nei patu o Pāpera, ē? ʻIa ʻite tātou ē, te paturaʻahia o Pāpera, te paturaʻahia i te vāhi ia i patuhia ai te pātireia o Papuronia, ē? ʻUa ʻite tātou ē ʻo Pāpera, Pāpera, e tōna auraʻa, terā ia ʻānoʻinoʻiraʻahia ia te Atua i te mau reo atoʻa, e mai terā taime i parare ai rātou i roto i te ao taʻatoʻa. Te tahi vāhi nō te faʻatūʻatiraʻa ia tātou i teie mahana, nō te pāhono atu i teie nei ʻīrava, i roto i te puta Tenete pene 11, ʻua hinaʻaro te taʻata e haʻateitei ia rātou, haʻafātata atu ā rātou i pīhaʻi iho i te Atua. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taniera te pene 2, i reira atoʻa te Atua i pou faʻahou mai ai i roto i teie nūnaʻa, mai tā te Atua i pou i terā ra tau, nō te aha? Nō te faʻaʻiteraʻa ia ia Papuronia, mai tāna i faʻaʻite ia Pāpera, ʻo vau te Atua, nāʻu i pāpaʻi i te ʻāʻamu o teie nei ao, e ʻere nā ʻoutou e taui i teie mau faʻanahoraʻa, nāʻu e taui, nāʻu e faʻaoti hinaʻaro e taui. E ʻere nā ʻoutou, e ʻere nā tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa, tō ʻoutou mau feruriraʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, e piti huru ʻohipa e ʻitehia ra i roto i teie nau ʻāʻamu. Tenete pene 11, tē ʻimi nei te taʻata nō te haʻafātata atu ai rātou i te Atua. Taniera pene 2, ʻo te Atua iho e pou mai nō te fārerei i te taʻata i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa. Nō reira, te mea tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, ʻeiaha tātou e topa i roto i te mau herepata. Nō te mea nehenehe tā te Atua e taui hōʻē vāhi, hōʻē vāhi ʻino i te hōʻē vāhi maitaʻi. Nō reira, te parau nō te mana hope o te Atua, tei roto ia ʻoia i tōna rima. Nāna e arataʻi, nāna e tīaʻi ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Nō reira, tē ʻimi nei te Atua, ʻia nehenehe tāna mau faʻaueraʻa, tāna mau ture, ʻia ʻite-atoʻa-hia i te mau feiā mana o teie nei ao, mai tāna i faʻaʻite atu i te mau feiā haʻehaʻa roa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru roa. ʻUa here mā, ʻua ʻite tātou ē, ʻua taʻotohia e moemoeā tā Nepukaneta, e ʻua moʻehia iāna tāna taʻoto, tāna taʻoto. Teie nei, ʻua faʻaʻite mai te Atua i tōna tāvini ia Taniera te taʻoto e te auraʻa o taua taʻoto ra. E ʻite mai tātou te reira i te Taniera 2, i te ʻīrava 31 e tae atu i te 45. ʻUa here mā, mai te peu ē, e taime tō ʻoutou, te ʻāʻamu e faʻateʻehia, te parau e vauvauhia atu ra i mua ia ʻoutou, tō roto i te Taniera pene 2, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Te uiraʻa tō tātou taeaʻe Anselme, tē fāriu nei vau i tō tātou taeaʻe Anselme, e aha te taʻoto a Nepukaneta, tā te Atua e faʻaʻite mai ia Taniera, e ʻo tā Taniera i ineine i te faʻaʻite, e aha tōna tātararaʻa? Māuruuru Anselme. ʻOia mau, tuahine Adeline, mai te mea ra, e moemoeā tā te ariʻi, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, i taua pō ra, e iāna i ara mai, ʻaita i ʻite faʻahouhia. E tē hōroʻa ra ʻo Taniera i te tātararaʻa, e te taʻoto tā te ariʻi i ʻite. E haere poto noa mai tātou, e te mea tā te ariʻi i moemoeāhia i taua pō ra, mai te mea ra tē ʻite ra ʻoia i te hōʻē tiʻi, hōʻē tiʻi rahi. Inaha, ʻo taua tiʻi ra, mea rahi tōna ʻanaʻana, e mea rahi tōna faʻanahoraʻa, mea tōna faʻaauraʻa. E hiʻo nei mai tātou i te pene, Taniera pene 2, te ʻīrava 31, ʻaore ra tē ʻite ra ʻoe te ariʻi, e inaha, te hōʻē tiʻi rahi. E ʻo taua tiʻi rahi ra, hoʻi te ʻanaʻana. E i roto i te ʻīrava 32, tē nā ʻō ra, te upoʻo taua tiʻi ra, e ʻauro maitaʻi ia. E tōna ʻōuma, te ʻōuma o taua tiʻi ra, e veo ia. Teie nei, tē vai ra te mau, e nehenehe paʻi hōʻē ā faito te ʻāuri, mai niʻa mai te upoʻo e haere i raro. E te ʻōuma, te ʻōuma e te rima e ʻārio ia. E ʻo nā ʻāvae e ʻāuri ia. E te tapuaʻe ʻāvae, e tae mai te ʻīrava 33, e te ʻīrava te tapuaʻe ʻāvae, e ʻāuri te tahi pae, e ʻaraea hoʻi te tahi pae. E te pae hopeʻa i roto i te ʻīrava 34, tē nā ʻō ra ʻo Taniera te faʻahiti ra, tē hiʻo noa ra ʻoe, e ʻoʻotihia mai te hōʻē ʻōfaʻi, ʻaita rā e rima, e ʻua tiʻa atu ra i taua ʻōfaʻi, i taua tiʻi ra, i te ʻāvae ʻāuri, e te ʻaraea. E muri mai, ʻua pararī teie tiʻi, ʻua huʻahuʻa roa taua tiʻi ra i te perehi i raro. Nō reira, te reira i te moemoeā tā te ariʻi i ʻite. E roto atoʻa i te mau ʻīrava i muri mai, e haere poto noa mai au, e mea rahi hoʻi te mau tātararaʻa, e roto i te ʻīrava 37, Taniera pene 2, ʻīrava 37, tē nā ʻō ra, ʻo ʻoe rā, e te ariʻi, e ariʻi ia nō te mau ariʻi atoʻa. ʻUa hōroʻa mai hoʻi te Atua o te raʻi i te pātireia nō ʻoe, e te pūai, e te hinuhinu. Nō reira, te tātararaʻa tā Taniera e hōroʻa atu nei i mua i te ariʻi, nō reira te auraʻa nō te tiʻi ʻauro nei, terā upoʻo ʻauro ra, ʻo te ariʻi iho ia ʻo Nepukaneta. E te mau tuhaʻa i raro mai ra, mea taʻa ʻē ia te mana e tiʻa mai. I roto i te ʻīrava 38, tē nā ʻō ra, e te mau vāhi atoʻa i pārahihia te taʻata nei, e te mau puaʻa o te ʻaihere, e te manu o te reva nei, ʻua hōroʻahia ia tei tō rima. I roto ia i te ariʻi ia Nepukaneta. ʻO ʻōna teie parau nei. I roto i te ʻīrava 39, te parau ra te tātararaʻa, te auraʻa o teie taʻoto tā te ariʻi ʻo Nepukaneta. E te tātararaʻa a Taniera, nā reira, i muri aʻe iā ʻoe, e tupu ai te tahi pātireia ʻē atu. E iti aʻe ia iā ʻoe, te tahi pātireia, e te toru ia, e veo ia. E iāna te parau, e te ao atoʻa nei. I roto i te ʻīrava 40, tē nā ʻō ra, e te maha o te pātireia, e riro ia i te ʻetaʻeta mai te ʻāuri, e mai te mea e pararī, e paruparu te mau mea atoʻa nei i te ʻāuri, e nā te reira e haʻapararī, e haʻaparuparu i te mau mea atoʻa, mai te mau mea e pararī i te ʻāuri ra. E ʻite ra tātou, e tuhaʻa taʻa ʻē tō niʻa i teie tiʻi nei, e tē vai ra tōna tātararaʻa e tōna auraʻa. E hiʻo poto atoʻa mai tātou, nō te mea tē poto atu ra te taime. I roto i te ʻīrava 41, tē nā ʻō ra, mai tā ʻoe e ʻite ra, i te tapuaʻe ʻāvae, e te manimani, e ʻaraea pōtera te tahi pae, e ʻāuri hoʻi te tahi pae, e ʻāmaha ia taua pātireia ra. E vai ā rā te ʻetaʻeta ʻāuri i roto mai tā ʻoe hoʻi i ʻite i te ʻāuri i ʻānoʻihia atoʻahia e te ʻaraea tararapu ra. Nō reira, te mau tuhaʻa tātaʻitahi o te tiʻi nei, e auraʻa anaʻe tōna, mai te mea ra tē ʻite ra tātou te parau ia tā Taniera i tātara atu ia te ariʻi nō Papuronia, e faʻaʻite ra te ʻāʻamu nō teie nei ao, mai tōna mai ā taime, mai te taime a mana ai te ariʻi o Papuronia, ʻo Nepukaneta, e tae roa i te hopeʻa. E faʻaoti au i roto i te ʻīrava 44, nō teie pene parau nei. Tē nā ʻō ra, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, ʻoia hoʻi te taime i niʻa i te tapuaʻe ʻāvae. ʻIa tae i te anotau 18 ra, e faʻatupu ai te Atua o te raʻi ra i te hōʻē pātireia, ʻo tē ʻore roa ïa e mou, e ʻore roa hoʻi e riro ia vetahi ʻē, e hope roa hoʻi taua mau pātireia ra i te pararī, e pau, e vai terā e a muri noa atu. Nō te mea, e ʻite ra tātou te pae hopeʻaraʻa nō teie ʻōrama i tā te taʻoto tā te ariʻi ʻo Nepukaneta, e faʻatae-roa-hia i te taime hopeʻa roa te parau o teie nei ao, i roto i te mau faʻatereraʻa tā te mau hui mana o teie nei ao, tā te taʻata e nehenehe e rave. E faʻahoʻi ā vau tōʻu manaʻo i te ʻīrava 44, nā ʻō ra, ʻia tae i te anotau 18 ra, ʻia hope i te anotau 18 o teie nei ao, e faʻatupu ai te Atua o te raʻi ra i te hōʻē pātireia, ʻo tē ʻore roa ïa e mou, e ʻore roa hoʻi e riro ia vetahi ʻē, e hope roa hoʻi taua mau pātireia ra i te pararī, e pau, e vai terā e a muri noa atu. Te tahi ā parau faʻaitoitoraʻa nō tātou, te parau nō teie nei ao, ʻia tae i tōna hopeʻa, te pātireia o te Atua, tā te Atua e haʻamau, tā te Atua e faʻatere, ʻo ʻōna te vai, e vai e a muri noa atu. Te tahi ā mau manaʻo poto, tātararaʻa poto noa, te tuahine Adeline, nō niʻa hoʻi i te ʻōrama tā te ariʻi ʻo Nepukaneta i ʻite i taua ʻāruʻi ra. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi. Fāriʻi nei vau i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua Manate, ʻahani na, teie tātou i te tau 2025. Nāhea tātou i te haʻamāramarama atu i te mau taʻata o te tau, o te tenetere, i te auraʻa o teie nei parau e faʻahitihia ra i te Taniera 2? ʻOia hoʻi, ʻo vai mā, e hia rahiraʻa hau, ʻaore rā e hia rahiraʻa pātireia, tā te ariʻi Nepukaneta e ʻite ra i tāna ʻōrama, ʻaore rā tā te Atua e faʻaʻite mai i te ariʻi Nepukaneta. E hia rahiraʻa pātireia, e aha te pātireia mātāmua e tae roa mai ia tātou i teie nei? E aha mau, ʻo vai mā teie nei mau pātireia? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, mea raʻa maitaʻi te parau a te Atua, ā? I roto i te tuatāpaparaʻa tātou i teie parau, ʻoia tātou ē, i roto i teie nei puta Taniera, mai tā Anselme faʻahiti iho nei, ʻua faʻahōhoʻahia te Atua i teie nei tiʻi rahi, i te tahi atu mau pātireia. ʻA tahi roa, te upoʻo ʻauro ʻo Papuronia. E haere mai atu ai i raro mai ʻo Metai Peretia, te toru ïa o te pātireia, ʻo te pātireia ïa, terā ïa ʻōpū, ā, e tae noa atu i teie mau hūhā, ā, ʻo te pātireia ïa o te Hereni. I muri mai, nā piti ʻāvae, ā, ʻo tei faʻahōhoʻahia i te pātireia nō Roma. E te paeraʻa ïa o te pātireia, ā, tē ʻite nei tātou, nā ʻāvae e piti, ʻānoʻihia i te ʻāuri, e te ʻaraea, ā? ʻUa tae ʻoia i niʻa iho i terā mau pātireia ʻo tei haʻapararehia i Europa, ā? Nā 10 pātireia i vai ē, i vai na. Tē ʻite ra tātou ē, te ʻohipa tā te Atua hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou i roto i te ʻāʻamu, nā te Atua iho i pāpaʻi i te reira, nā te Atua i faʻauru atoʻa ia Taniera ʻia pāpaʻi atoʻa i te reira, nō te mea ʻo te Atua tei roto te rima o te Atua, te ʻāʻamu o teie nei ao. E nō reira, tē ʻite nei tātou ē, ʻaita tātou e nehenehe e faʻaea noa i reira. Nō te mea, mai te peu ē tē ʻite ra tātou ē, tei roto tātou i te faʻatereraʻa o nā pātireia 10, te parau ïa nō Europa. E uiui atoʻa ra ia tātou ē, tē vai atoʻa ra ïa te fenua Tinitō, fenua Rūtia, fenua Marite, ʻo vai paʻi rātou? Mau pātireia mana teie, mau pātireia pūai atoʻa te reira. Nō hea roa mai rātou? E ʻere ānei rātou nō roto mai i teie nei mau pātireia 10 nō Europa? I parare ai rātou, nā roto i te mau haʻaipoiporaʻa ia te tahi, te tahi. I noaʻa mai ai ia rātou te mana hope nō te faʻatereraʻa i terā fenua, i terā fenua. Tē ʻite nei tātou ē, tē pāpaʻi noa ā te taʻata i tōna iho mau ʻāʻamu, i tāna iho mau ʻōpuaraʻa, ʻua ʻite rā tātou ē, e mau teie mau mea atoʻa ʻia tae hōʻē taime. Te parau ra Anselme ē, tē toe noa ra hōʻē pātireia e haere mai ai. Maoti rā, e taipe hoʻi teie, ā? ʻUa rave mai te Atua ei ʻōfaʻi. E riro teie ʻōfaʻi i te taorohia i niʻa iho i teie nei. e tūparari pauroa te mau pātireia o teie nei ao. Nō reira, tuahine Adeline, ʻeiaha tātou e manaʻo ai ē, ʻaita ïa tātou i tae terā, i te ʻanotau hopeʻa, tei roto roa tātou, e? Tei raro roa tātou i nā tapuaʻe ʻāvae 10. E aha te toe? Te toe ra ïa te aha? Te parau ïa nō terā, nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻo tei faʻahōhoʻahia ïa i te ʻōfaʻi. Nō reira, tei roto ïa tātou i te hopeʻaraʻa. Tē tiʻa nei tātou i te aha? Tē tiʻa nei tātou i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu, nō te aha? Nō te haʻatūparari pauroa teie mau faʻatureraʻa a te taʻata i roto i teie nei ao. Pauroa te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, nō te mea ʻaita i tano i te Atua. ʻUa vai noa ra te Atua i tāna mau tamariʻi, i roto i teie mau raveraʻa a te taʻata, terā rā. Nā vai faʻatere i teie nei ao? E ʻere nā te taʻata, nā te Atua. Nō reira, tātou i teie mahana, e tuʻu ïa tātou ia tātou iho i roto i te rima mana hope a te Atua tei pāpaʻi i te ʻāʻamu, te ʻāʻamu o teie nei ao. Tei vaiiho ia tātou i roto i te mau raveraʻa a te taʻata. Terā rā, e hoʻi mai ʻoia, nō te tiʻi ia tātou, nō te arataʻi ia tātou i te vāhi faʻahiahia roa. Tāna i ʻōpua mai te mātāmua mai ā, e tae roa mai te mahana. Nō te aha? Nō te tahi oraraʻa, nō te tahi mau faʻanahoraʻa, nō te tahi mau ʻōpuaraʻa mure ʻore. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Te taeaʻe Sam, ʻua faʻahiti roa ʻoe i te parau o te ʻīrava 44. 44. ʻAhani na, terā paʻi parau e hōroʻa mai, e 44. Taiʻo atu ai te reira. ʻIa tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, e faʻatupu ai te Atua te raʻi ra i te hōʻē pātireia, ʻo tē ʻore roa ia e mou. ʻAhani na, te taeaʻe Sam, taua pātireia, taua pātireia ra e ʻore roa e mou. Tei hea taua pātireia ra? ʻOia mau, tuahine Adeline, mai tā tātou e hiʻo mai nei, i roto i te ʻōrama, te taʻoto tā te ariʻi, mea rahi te mau pātireia rarahi tei mana mai, mai te taime ia Papuronia, mai te mea ra hōʻē faʻatereraʻa i te ao taʻatoʻa nei. Papuronia ia. E muri mai, mai tā te ʻorometua Mana te parau ra, ʻo Metai Peretia tei faʻatere mai i roto i teie nei ao, e muri iho Metai Peretia te pātireia Hereni, e muri mai ia Hereni, tae mai te pātireia Roma. ʻĀreʻa rā, ʻia tae mai i te pātireia Roma, i muri aʻe iāna, ʻua ʻāmaha te pātireia o Roma. ʻAita te pātireia i muri mai ia Roma, e ʻere paʻi hōʻē pātireia taʻatoʻa tei faʻatere i teie nei ao. ʻUa ʻāmaha ʻōna, ʻia au ia i terā parau ē, ʻua ʻānoʻi te ʻāuri ia te ʻaraea. E roto i te ʻīrava 44, ʻia tae mai ia tātou i te parau nō te tapuaʻe ʻāvae. Terā tuhaʻa i ʻānoʻi ai te ʻāuri e te ʻaraea. Tā te ʻīrava 44 ia e faʻahiti ra, ʻia tae i taua anotau, taua mau ariʻi ra. E tā e faʻahiti ra, mau pātireia nā mua atu, hōʻē anaʻe ariʻi e faʻatere ra i roto i teie nei ao. ʻIa tae mai ra i te anotau te mau ariʻi e faʻahiti ana i roto i te ʻīrava 44, e mau ariʻi ia, mau faʻatere ia i te pae ʻEuropa mā. E ʻua rahi, e faʻahiti ra 10 manimani ʻāvae, 10 mau pātireia tei faʻatere mai ia ʻEuropa. Tē vai ra te Italia, te Farāni, te Paratāne, nā Purutia, e rau atu, 10 rātou. E te parau ra, mai tā tātou i te tae roa mai i te mahana i tō tātou nei. ʻAita ʻo ʻEuropa e hōʻē faʻahou ra. E tē ʻimi nei te pātireia nō ʻEuropa ʻia tāhōʻē rātou, ʻia riro rātou ei mana hōʻē, ei pūai hōʻē ʻānoʻihia, e ʻua ʻite tātou te parau nō Napoléon Bonaparte, nō Hitler mā, ʻua hinaʻaro rātou tāhōʻē, ʻo rātou e te faʻatere te taʻatoʻaraʻa ʻEuropa. ʻAita rā te reira e tupu ra, mai tā te ʻīrava hoʻi e faʻahiti ra. E ʻore roa te reira e tupu, nō te mea, ʻaita te ʻaraea ʻānoʻi te ʻāuri. Nō reira, ʻia tae anaʻe mai taua pātireia ra, i parau ai e te ʻīrava 14, ʻia tae paʻi taua taime ra. Teie ia uʻi tā tātou e ora nei. Tē ʻimi nei ʻo ʻEuropa e tāhōʻē ʻa 20 e, 10 e, ʻo te ʻāmaha faʻahou. ʻIa tae taua taime ra, i taua anotau, i reira te Atua e faʻatupu ai i te hōʻē pātireia ʻo tē ʻore roa e mou. Teie pātireia e ʻore roa mou. Te faʻahōhoʻa, e te reira tātou, te pae hopeʻa ia te faʻatereraʻa te mau taʻata atoʻa, te mau tiʻamana o teie nei ao. I muri aʻe ia rātou, te pātereia nō ʻō mai i te Atua ra. E mai tā te ʻīrava 45, e nā ʻō e parau ra, mai tā ʻoe hoʻi i ʻite i te ʻoʻoti-noa-raʻahia mai taua ʻōfaʻi ra, nō roto mai i te mouʻa, ʻaore e rima, e nā te reira e haʻaparari i te ʻāuri, e te veo, e te ʻaraea, e te ʻārio, e te ʻauro. E tē faʻaʻite mai ra te Atua rahi i te raʻi i te mau mea e tupu a muri atu. E mea mau hoʻi taua taʻoto nei, e te haʻavare ʻore hoʻi tōna faʻaauraʻa. Nō reira, muri mai i teie mau pātereia tā tātou e ora ra i teie mahana, tei roto tātou i te pātereia hau farāni, teie mau pātereia tāʻatoʻa e mou ʻōna i te hōʻē mahana, e faʻatiʻa mai ai te Atua i tōna ra pātereia, ʻoia hoʻi te parau ia nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te faʻahōhoʻaraʻa ia nō te parau nō te ʻōfaʻi tei tiʻaʻia mai, e ʻaita e rima i te tāora mai i te reira ʻōfaʻi. ʻOia hoʻi, e ʻere nā te hōʻē mana taʻata, e ʻere nā te hōʻē pātereia tā te taʻata e haʻamau, e faʻaoti i te parau nō teie nei ao. ʻEita, nā te Atua rā, e parau nei nō te ʻōfaʻi, e ʻohipa mea nātura ia, ʻia hiʻo nei tātou terā mau pātereia nā mua atu, e ʻauro, e veo, e ʻāuri, mea hāmanihia te reira e te taʻata nei, i roto i tā rātou rāveʻaraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia ara mai. ʻĀreʻa rā teie pātereia, roto i tōna faito haʻehaʻa, faito nātura, e parau nō te hōʻē ʻōfaʻi, ʻaita rā e rima taʻata nō te faʻatereraʻa i te reira, nō te mea nō ʻō roa mai ʻōna i te Atua ra, e nā te reira, e vāvāhi pauroa te parau nō teie nei ao, roto i te oraraʻa e faʻaterehia nei te taʻata nei, e mou te reira, te Atua rā, tē hōroʻa mai tāna faʻanahoraʻa, tāna faʻatereraʻa, ʻo Ietu Metia iho, tē pou mai mai te raʻi mai, e ʻo ʻoia iho, e tē parau mai te ʻīrava, e mea mau hoʻi taua taʻoto nei, e te haʻavare hoʻi tōna faʻaauraʻa. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa ia, te faʻaitoitoraʻa ia tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou i teie mahana nei, ʻia hoʻi tātou, e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, ʻeiaha rā i roto i te mau mea o teie nei ao. Te tahi manaʻo, e tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. E haru noa mai tātou te tahi ʻīrava, te tahi arataʻiraʻa i roto i te ʻīrava 45. Tē nā ʻō ra paʻi, e nā te reira i haʻaparari i te ʻāuri, e te veo, e te ʻaraea, e te ʻārio, e te ʻauro. I roto i te arataʻiraʻa a te Taniera pene 2, i roto i te taʻoto, ʻua nāmuahia te ʻauro, te ʻauro, muri mai te ʻārio, te veo, te ʻāuri, e te ʻāuri, ʻānoʻi e te ʻaraea. Te uiraʻa, e ʻorometua. I roto paʻi i teie nei ʻāpaparaʻa e ʻū nei, tē taui nei te ʻāpaparaʻa. ʻĀuri nā mua, veo, ʻaraea, e te ʻārio, e te ʻauro. Nō te aha? Nō te aha hoʻi te huru ʻāpaparaʻa? E aha te faʻaauraʻa o te ʻaraea? Māuruuru, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. ʻAita tātou i taʻa maitaʻi nō te aha te Atua i nā reira ai. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻia faʻaoti na te Atua i nā reira, e faʻanahonaho hoʻi te Atua mai tāna hinaʻaro. I ʻōmua ai ʻōna ē, nā roto ia te parau nō te ʻauro. Te ʻauro, te upoʻo ia. ʻIte rā tātou ē, ʻia parau na te Atua te tahi parau, e au ē, e tupu atoʻa mai tāna i parau. ʻUa ʻite tātou ē, te ʻauro, terā te ʻōfaʻi maitataʻi roa i roto i te oraraʻa o te mau Papuronia i terā ra tau. ʻAita hōʻē mea tā rātou e faʻaʻohipa maoti rā te ʻauro, te rahiraʻa o te ʻauro e vai nei i roto i tō rātou rima. I muri mai ʻo Metai Peretia, mea taʻa ʻē ia i te mau ʻōfaʻi tāna e faʻaʻohipa nei. I muri mai te Hereni, e tae noa atu i teie nau ʻāvae o Roma, te parau ia nō te ʻāuri. I teie rā taime, e aha tā te Atua e faʻaʻohipa nō te vāvāhi i te reira? ʻIte nei tātou ē, e vāvāhi te Atua nā roto ia i te taroraʻa mai ʻōna i te ʻōfaʻi. Te ʻōfaʻi, ʻaita paʻi te taʻata e haʻafaufaʻa nei. Tē taʻa ra ia tātou ē, te taʻata ʻia haʻafaufaʻa na te taʻata i te mau ʻohipa i roto i tō rātou oraraʻa, e faʻaʻohipa te Atua te mau ʻohipa faʻaheihei roa o tā te taʻata i ʻore e haʻafaufaʻa, nā tā te Atua ia e faʻaʻohipa nei. Nō reira, tātou i teie mahana, te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō tātou, te taʻo nō tō tātou oraraʻa, tei roto noa, tei niʻa iho noa ia te tahi faʻanahoraʻa heihei roa tā te Atua. Tā te Atua nehenehe ʻōna e faʻaʻohipa i te mau mea heihei nō te tāʻiri iā ʻoe, nō te vāvāhi iā ʻoe. ʻUa ʻite rā tātou i te Atua, mea nā roto i te haʻehaʻa, mea nā roto i te marū, mea nā roto i te hau, e nehenehe e tātāʻai ai i te mau fifi atoʻa o te taʻata. Nō reira, te mea ïa tāʻu e tāpeʻa mai, mai roto mai i teie ʻīrava. Nō te aha e nā reira ai? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e au ia tātou ʻia hiroʻa i teie mahana. E aha te mea faufaʻa rahi roa nō tātou? Tōʻu oraraʻa, tāʻu ānei haʻapiʻiraʻa, te mau papier ānei tāʻu i noaʻa iāʻu, te mau parau tūʻite, ē, ʻua riro mai vau e taote nō terā tuhaʻa ʻohipa, ʻaore rā te mea tā te Atua e tuʻu i roto i tō ʻoe ʻāʻau, tō ʻoe ïa auraroraʻa i tāna mau faʻaueraʻa. Te mea paha tā tātou e au e haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi i teie mahana. Rave rahi ʻo tātou i teie mahana, tē tūraʻi nei tātou i tā tātou mau feiā ʻāpī, ʻia haere i te mau parau tūʻite teitei roa, ʻia hoʻi anaʻe mai rātou ʻaita e ʻohipa. E aha te mea tā te Atua e hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou? Mea maitaʻi aʻe nō tātou ʻia aha, ʻia haʻapiʻi tātou i te mau peu maitaʻi, te mau peu faufaʻa rahi roa i roto i te oraraʻa o te taʻata. Ā? Mai te aha? Mai tō tātou mau tupuna, mai tō tātou mau metua i te mātāmua. ʻAita tā rātou mau parau tūʻite. ʻUa noaʻa rā ia rātou i te ʻite, nā roto ia i te auraroraʻa i tō rātou mau metua, nā roto i te auraroraʻa i te mau mea atoʻa e haʻapiʻihia mai rātou. Mea nā roto i te faʻaroʻoraʻa rātou i te mau mea, mā te tāpeʻa atu i te mau mea maitaʻi, e nō te vaiiho atu i te mea ʻino. I teie mahana, ʻua taui, ʻua taui te ʻapi. Ē, ʻua huri te ʻapi, e ʻua tararapu te mau mea atoʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. Nō te aha? ʻUa tuʻu rātou i te hiti, ʻaore rā ʻua faʻaʻore roa rātou i te tiʻaraʻa o te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Mai tā teie mau ariʻi i rave nei. Rā, ʻua ʻite rā Taniera ē, e ʻua ʻite atoʻa tātou i teie mahana, ʻia tae hōʻē taime, i roto i te raveraʻa a te taʻata, i roto i tō rātou pūairaʻa, i te raveraʻa i tō rātou hinaʻaro, ʻua tae hōʻē taime, nā te Atua hoʻi e haʻamau i te reira, nō tātou atoʻa ïa, i teie anotau hopeʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana. ʻIa au te upoʻo parau, ʻoia hoʻi te mau tāpaʻo faʻaara. ʻOia ïa, tē faʻaara mai nei te Atua nā roto i te ariʻi Nepukaneta i terā tau, i roto i te Taniera pene 2, te tereraʻa o teie nei ao. E aha te mau parau tohu tā te ʻāʻamu nō teie nei ao e haʻapāpū mai ra? Tē haʻapāpū mai ra ia tātou ē, ʻo tāna i faʻaʻite i Nepukaneta i terā tau. Te mau hau, ʻaore rā te mau pātireia, e tere mai, e tae roa mai ai ia tātou nei, ʻoia hoʻi, tātou te ʻAraia, ia tātou nei te hau ʻEuropa, e te vāhi faʻahiahia ra, tē parau ra ē taua mau hau ra, e vai ra i niʻa i te fenua, e mau ʻoia ʻia tītiri-anaʻe-hia mai taua ʻōfaʻi ra. ʻAita i taʻahia mai nāhea mai taua ʻōfaʻi ra i te tītiri-anaʻe-hia mai, ʻia au i te parau. Terā rā te vāhi faufaʻa roa, e te vāhi i te reira e tāmahanahana ia tātou i roto i te reira. I muri mai i teie nei mau hau ʻo tē haʻamauhia, tē vai nei te hōʻē pātireia ʻāpī. Te hōʻē pātireia ʻāpī ʻo tē fā mai, e ʻo tē ʻore roa ïa e mou. E taua pātireia ra, ʻua ʻite ïa tātou ē, nō ʻō mai te Atua ra. ʻAita atu i muri mai i te ʻAraia. Terā noa te pātireia nō ʻō mai te Atua ra. Mai te pātireia i te fenua nei, ʻaita atu i muri mai i te ʻAraia. ʻUa ʻite tātou e aha te tīaʻi mai ra tātou, e aha tā tātou e au ʻia rave. ʻIa rave nō te tomoraʻa atu i roto i taua pātireia ra, teie pātireia e ʻore roa ïa e mou. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua ia ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, te parau poroʻi, faʻaitoito anaʻe, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te hopeʻa o teie nei mahana, e nā te Atua hoʻi e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou. Fārerei faʻahou tātou ananahi, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e ʻāpeʻe faʻahou mai i te piti o te upoʻo parau nō teie nei hepetoma. Nō reira, pārahi anaʻe, e nā tō tātou ʻorometua ïa e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru roa. Māuruuru tō mātou Metua i te ao ra, nō teie mau parau tohu faʻahiahia mau, ʻaita ʻoe i huna noa aʻe i te mau parau atoʻa i roto i tō ʻoe nei ʻapu rima. ʻUa vauvau atoʻa rā ʻoe, ʻua tītau ʻoe i tā ʻoe mau perofeta, ʻua tītau ʻoe i tō ʻoe mau tāvini, ʻua tītau ʻoe i te mau ariʻi atoʻa, nā ʻoe i haʻamau ia rātou, ʻia riro mai rātou ei ariʻi faʻatere i teie nei ao. Nō reira, ʻua faʻaʻite atoʻa ʻoe ia rātou i tō ʻoe mana hope, nā roto i tō rātou paruparu, nā roto i tō rātou pūai. ʻUa ʻite rā mātou ē, i teie mahana ʻo ʻoe anaʻe te ariʻi, ʻo ʻoe anaʻe te Atua, e ʻaita atu. Tauturu ā ʻoe ia mātou i te rave i te tahi mau faʻaotiraʻa nō ʻoe, ʻia faʻanahonaho mātou i tō mātou oraraʻa, tae noa atu i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻia riro atoʻa ʻoe ei rōpū mau o tō mātou oraraʻa i te mau taime atoʻa. Tē tītau nei mātou i teie nei pātireia ʻāpī, tā ʻoe e haere faʻaineine, e tē hinaʻaro atoʻa nei mātou e pure atoʻa nō te mau feiā atoʻa e vata, nō te mau feiā hinaʻaro, nō te faʻaineine ia rātou nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai, e reira mātou e ora, e puehu iā ʻoe, i roto i tā ʻoe mau faʻatereraʻa, i roto i tā ʻoe raveraʻa, nō te mea e mau faʻanahoraʻa maitataʻi roa teie nō mātou, i roto i te oraraʻa mure ʻore. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.